Wi tid i d-ittwalin TQ5, d akken nemmeslay ɣef yiwen n umeɣnas ameqqran i ɣ-yeǧǧan ussan-agi, ass n lḥedd 15 mayu. Anwa ur nessin ara Dda Ḥsen, Dda Ḥsen, Ḥsen Cirifi, d yiwen gar imeɣnasen imeqqranen i d-teǧǧa teqbaylit seg useggas n 70, netta d timeɣnest war aḥbas. Deg useggas n 76 ikcem leḥbus n Lambaz d Berwagiya, netta d yimeddukal-is, Masin Uharun, Smaɛil Meǧber, Leḥsen Beḥbuḥ, Qasi Lwennas, Ḥusin Tejradi d wiyaḍ. Akken daɣen, di dujember-nni yezrin, yekcem, skecmen-t ar lḥebs, teẓram aṭas akka n yimeɣnasen n teqbaylit, neɣ imeḥbas n tektiwin i skecmen ɣer lḥebs, Dda Ḥsen yella gar-asen, yekcem di dujember-nni yezrin, armi d 30 n meɣres i t-id-ssuffɣen si lḥebs n Qelliɛa. Niqal ad iɛeddi di ccṛeɛ di tnefrut n Sidi Mḥemmed, maca di 9 mayu, le procureur n tribunal akin Sidi Mḥemmed iwexxer-itt akin ɣer 30 di mayu, maca imut s waṭṭan n ḥbas n wul, ass lḥedd 15 mayu. Ass-agi i yenṭel di 17 mayu, aṭas i iruḥen ɣur-s, Dda Ḥsen, isemlal-d akk imeɣnasen i iruḥen s yal tama, s yal tiɣmert n tmurt n Yiqbayliyen ɣer tenṭelt-ines. Yiwen gar-asen iruḥ-d s lemɛid, iḥḍer tenṭelt-agi, wagi d Muḥend Wakli, uma iniɣ azul fell-ak, ur d-skaneɣ ara udem-is, teẓram tura aql-aɣ di yiwen n wayyur yettwaḥres mliḥ mliḥ, s-iniɣ i Muḥend Wakli, azul fell-ak. Azul a Dda Racid. Muḥend Wakli, keččini truḥeḍ s lemɛid, i d-truḥeḍ ɣer tenṭelt n Dda Ḥsen, a wi yufan ad d-tiniḍ amek i d-tella tenṭelt-agi, anḍal-agi n useggas-agi. Acu ara k-iniɣ, di tazwara, Dda Racid, ad nɛezzi tawacult n Dda Ḥsen Cirifi, imeddukal-is, mi nesla s tmettant-ines, tidet kan, yendef-aɣ yiẓri, tjerreḥ tasa. Axaṭer nurǧa ad nemlil di tegnatin nniḍen, di tegnatin n lferḥ, akka acku i d-tenniḍ di tazwara, akken kan i d-yeffeɣ, dɣa ur iɛeṭṭel ara, tecleqf-it lmut. Nekkni ɣas ma yella d lwajeb fell-aneɣ nerza, akka i d-tenniḍ, nruḥ si lebɛid, tamurt akk tḍeggeḍ-d ar dinna, llan wigad yensan din iḍelli, llan wigad i d-iruḥen ṣṣbeḥ-agi. Mi d-nuɣal, nwala-d, nufa-d d ubrid wigad mazal ad d-leḥḥun, axaṭer ur d-qḍiɛen ara deg uzal-nni. Timḍelt n Dda Ḥsen, neɣ lmut-is, tessezdi-yaɣ-d i meṛṛa, tjemmeɛ-d akkit tiktiwin, timuɣliwin n tmurt taqbaylit. Ɣas ma yella akka i k-d-zwareɣ di tegnit n leḥzen, maca tesdukkel-aɣ-d ass-agi lmut n Dda Ḥsen, ad tt-id-iniɣ, tesdukkel-d Iqbayliyen akken yebɣu yili n tsertit-nsen neɣ la couleur politique-nsen. Donc ayagi yebgen-d d akken Iqbayliyen zemren ad mlilen, zemren ad qqimen autour d'un sujet, un thème, ad qeṣṣren fell-as, ad gen fell-as askasi. Tikwal, akka, si Musi Dda Racid, tikwal iɛerreq wawal, tikwal iɛerreq wawal, axaṭer Dda Ḥsen, ama d gma-s Ɛli, ur ten-tettu ara daɣen, tawacult-nsen, ɛni akkit imezwura i yerẓan asalu i umennuɣ-nneɣ, ur sen-fkin ara talwit si 76 ar ass-a, ad ten-qeḍɛen, ad sen-sbabbayen tilufa, ugin ad sen-brun, amzun akken i wwin tamegreḍt. Nitni ur tufiḍ ara ɣef wacu ɛni akka lḥaǧa n lekrim neɣ d innat. Segmi sliɣ s tmettant n Dda Ḥsen, itezzi yiwen wawal deg wallaɣ-iw, akken i s-yenna l'ancien di yiwet n tezlit, as-yeqqar, nettemlil kan di tmeqbar, nmeṭṭel deg yiṭijen. Voilà. Akka armi dda, ẓer ma yella wacu ad d-nernu a Dda Racid. Tanemmirt, tenniḍ-t-id yakk, ayen i bɣiɣ ad t-id-iniɣ tenniḍ-t-id, d akken s tidet, Dda Ḥsen Crifi d ameɣnas n timunent, maca aṭas akka i d-iruḥen, ẓran-t, yal yiwen i yellan d ameɣnas yesɛan tamuɣli tasertant temgarad ɣef tin n Dda Ḥsen, maca usan-d yakk ɣur-s iwakken ad t-ẓren. Akken i nessaram, akken i d-nettemlili di tegnit n lmut, ad nemlil di tudert, di tegnit n tudert, makka ladɣa tura, makka i tqessiḥet liḥala. Dda Ḥsen d bab n tirugza, d bab n tebɣest, alamma d lmut-is, netta d timeɣnest, d leḥmala n teqbaylit, wala Tamazɣa s umata. Tanemmirt-ik a Muḥend Akli. Aseqsi kan aneggaru, aṭas i d-iruḥen ihi, donc ulac ccwal akka i d-iruḥen si tama n udabu azzayri. Tagi, Dda Racid, ayen nesla ar yimi n Dda Ɛli, gma-s n Dda Ḥsen, yenna-d ruḥen-d iḍelli akked les pompiers iwakken ad t-awin, dɣa yenna-d mi d-kecmeɣ ufiɣ-ten-id dinna, sqecɛeɣ-ten-id sinna. Ma d ass-agi ulac, tethedden liḥala. Akka, nniɣ-ak tanagit yefka-tt-id Dda Ɛli, mi newweḍ, mi t-nemḍel dayen, akka i ɣ-d-yenna, d netta i t-id-yennan s yiman-is. Atah. Ma d ass-agi akken i k-nniɣ, ulac acu yellan, ula deg ubrid ulac, ur tesɛiḍ win ḥebsen neɣ ayennat. Dɣa s tansin lɛali, acuɣer ala, peut-être. Acu kan, nniɣ-ak aṭas i d-yerzan, ama d urbaɛ-nni i d-yeffɣen ussan-agi di lḥebs akk-ya, rzan-d, ama d isdawanen, ama d imura, inaẓuren akkit, yal yiwen s yisem-is, yal wa s wazal-is. U armi d da, akka i d-tenniḍ, nessaram ad nemlil di tegnatin n liser, di tegnatin n lferḥ, ad nehḍer ɣef wayen i ɣ-yerzan. Akka. Tanemmirt-ik, Muḥend Wakli. Akka i d-nusa d tanagit kan d tamecṭuḥt i d-newwi sɣur yiwen gar wigad i iruḥen ɣer tenṭelt n Dda Ḥsen Cirifi, i yellan si taddart. D acu? Send agzam n usawal, riɣ ad d-rreɣ lwelha ɣef yiwet n lḥaǧa. Ok. Dda Ḥsen Cirifi ihegga tazmamt, ihegga adlis. Maca werǧin yeffiɣ, acku ur yesɛi wara ttawilat swayes ara t-yessufeɣ. Adlis yekfa-t, d tanagit-ines ɣef umecwar-nnes si les années 70 armi d tura. Nger tiɣri i wigad teɛna temsal, ixxamen n teẓrigin, ad d-lhin d ccɣel-agi, axaṭer ayen i d-yeǧǧa, ayen yura, d amezruy, ilaq ad t-nissin, ad t-issinent tsutiwin ara d-yasen. Tiɣri ar da. Tanemmirt, Dda Racid. Tanemmirt-ik i kečč ɣef tiɣri-agi, dɣa atan yenna-t-id Muḥend Wakli d akken d tiɣri yebɣa ad yessiweḍ yal yiwen i yellan deg uḥric-agi n usiẓreg, l'édition, neɣ win yesɛan tadrimt ad iɛiwen, d akken Dda Ḥsen Cirifi yessewjed-d, ihegga-d yiwen n wedlis anda ara iḥekku-d akk amecwar-is seg useggas n 70 ɣer tura. Ihi atan nessaweḍ-awen nekni s wudem n TQ5 izen-agi. Smektaɣ kan uqbel ad ken-ǧǧeɣ, d akken Dda Ḥsen Cirifi, ɣas ulamma tanezduɣt tawaculant neɣ la résidence familiale-ines di Tizi n Tlata tama Iwaḍiyen, maca taddart-is At Ɛmer i yezgan deg Wat Ubadu, dima deg Iwaḍiyen. Nettak-as nekni s TQ5, iɛeggalen n TQ5, ttwab-nneɣ, les condoléances i twacult Cirifi n At Ubadu n Tizi n Tlata, anda ma llan di tmurt n Yiqbayliyen neɣ deg umaḍal s umata. Qqimet di talwit.